Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu lagi kita di video kali ini. Tajuknya adalah ciri-ciri seseorang itu terkena sihir. Pembahasan yang sangat utama kerana ia melibatkan diri kita, ahli keluarga, kaum kerabat. Dan kali ini kita bahas tentang ciri-ciri seseorang itu terkena sihir. Dan terima kasih kepada saudara yang sudah singgah di channel ini. Terima kasih yang sudah subscribe, like, dan komen serta kongsi video ini. Terima kasih banyak-banyak. Baik, kita masuk di topik tentang sihir ini. Jika kita bahas tentang sihir ini, saudara, sampai bila-bila pun tidak akan habis. Kerana setiap tahun, setiap abad, setiap waktu ia bertukar. Peredaran masa ini akan bertukar, zaman ke zaman, zaman ke zaman. Jadi sihirnya pun demikian, moden, klasik, jadi dia mengikut peredaran zaman itu. Kalau dulu orang menggunakan sihir atas tujuan-tujuan yang tertentu. Mereka menggunakan perkara itu untuk diri mereka. Tetapi hari ini berlainan. Mereka menggunakan sihir agar orang itu sakit, agar orang yang dimaksudkan itu menderita, itu agar terzalimi, sakit, jatuh, bahkan sampai membawa kepada maut. Jadi kita kena mengetahui akan ciri-cirinya. Jikalau ciri-ciri tersebut ada pada dalam diri kita, maka kita tidaklah leka dan kita hendaklah mencari jalan penyelesaian, iaitu cari rawatan di luar untuk buat rawatan. Dan sihir ini wujud, saudara. Ia wujud. Ia bukan cerita mitos, ia bukan cerita dongeng, ia wujud. Dan hanya orang yang pernah terkena sihir yang mampu menceritakan bagaimana perihnya, sakitnya, merananya, menderitanya jikalau kita terkena sihir. Kenapa tidak? Seseorang yang terkena sihir itu menderita zahirnya, batinnya. Tidak boleh makan, perasaan tidak enak, tidak boleh tidur. Itu di antara simptom-simptom sihir. Nah, baiklah saudara. Ada lebih kurang beberapa poin tanda-tanda ataupun ciri-ciri simptom-simptom seseorang itu terkena sihir. Dan apapun yang disampaikan di video ini adalah berdasarkan pengalaman statistik pesakit-pesakit yang sudah terkena sihir, yang sudah mengalami sihir ini. Ini sangat dahsyat. Dan yang pertama sekali adalah sakit kepala. Seseorang yang terkena sihir ini akan kesan utamanya, kesan yang sangat sakit betul adalah bahagian kepala. Bahagian kepala ini sakit seperti mengangkat satu beban yang sangat berat. Bahagian kepala sakit, sudah minum Panadol, sudah rehat secukupnya, bermacam-macam dibuat keadaan rawatan, tapi tetap sakit tidak pandai berkurang, bahkan tidak beransur pulih. Sakit kepala yang berlebih-lebih, sama ada di tengah, di belakang, di sini, di tepi. Intinya sakit kepala yang tidak pandai reda-reda, yang tidak pandai sehat, ataupun sakit bahagian anggota badan tertentu selepas pada waktu asar. Sakit bahagian perut, sakit bahagian tulang belakang, itu diantara simptom-simptom sihir. Tetapi jikalau kita sakit kepala lalu minum Panadol, minum obat, hilang, bermakna itu sakit memang memerlukan rehat yang cukup dan minum obat. Tetapi kalau sudah sakit, sudah minum ubat, tidak kunjung sembuh, bermakna ada something, ada masalah yang harus diselesaikan. Ada gangguan-gangguan gaib yang coba-coba mengganggu kita. Yang kedua, badan terasa berat dan malas. Badan rasa berat, lesu, malas. Malas beribadah, malas zikir, malas. Dia ingin tidur saja. Seolah-olah dunia ini tidak berarti bagi dia. Lesu, jadi sakit tulang. Orang-orang seperti ini ada potensi mereka terkena serangan sihir. Bahkan seseorang yang terkena sihir ini, kadang mereka tidak sedar yang mereka terkena sihir.
Jadi inilah kita buat video ini supaya memberi penerangan kepada saudara yang ada di luar sana agar senantiasa berwaspada. Yang ketiga, sulit mendapat jodoh. Sulit mendapat jodoh. Umur sudah sekian, ya, ada niat mau berkahwin, sudah ada pasangan, sudah bertunang, putus. Ada pasangan kekasih, tiba-tiba benci, sudah berkahwin, bercerai. Jadi sulit mendapat jodoh ni bukan bermakna yang tidak kawin-kawin, bukan. Ada orang sudah berkahwin tapi putus, ada orang sudah berkahwin cerai, ada orang telah bertunang cerai, dan begitu. Jadi tidak semestinya orang yang belum kawin, dia kadang-kadang faktor keuangan, kadang-kadang faktor bermacam-macam faktor. Tetapi kalau sudah ia mampu, laki-laki ada duit, sudah mampu ingin kahwin, tetapi banyak halangan, rintangan, sudah mau berkahwin, ada masalah, tiba-tiba tidak suka, sudah berkahwin, tiba-tiba istri ajak cerai tanpa sebab. Ini adalah simptom-simptom sihir. Yang keempat, sakit ketika berziarah orang meninggal. Ketika ada jiran meninggal dunia, kita pun berziarah. Setelah pulang ke rumah, kita sakit yang teruk. Bahkan istrinya mengurus, badan menjadi susut, hilang selera makan. Ini juga ada hubung kait dengan gangguan-gangguan sihir. Jadi yang kelima, susah untuk tidur malam. Kita dapat tidur malam ketika selesai fardu subuh ataupun ingin menjelang subuh, sudah mau azan, baru kita rasa mau tidur. Kalau sudah malam, kita jaga, tidak dapat tidur. Macam mana? Berputar-putar ke sana ke sini, baca buku, putar, tengok telefon, macam mana? Kita punya mata segar. Nanti ketika sudah mau azan subuh, tiba-tiba kita lemas, drop, terus mau tidur. Ini setan. Ini setan punya pekerjaan di saudara. Dan seterusnya, sakit dada bila waktu asar tiba. Sakit dada. Sudah waktu asar dalam perkiraan jam 3, jam 4, 4:30 begitu, kita mula berdebar-debar, resah, rasa tidak enak badan, rasa ingin berteriak, rasa perasaan tidak stabil, emosi tidak stabil. Ini juga termasuk simptom-simptom gangguan-gangguan sihir yang sudah mulai masuk ke dalam jiwa kita. Yang seterusnya, sakit pinggang. Sakit pinggang tanpa sebab, tidak bekerja, kerja berat pun tidak ada, kita hanya baring di rumah sahaja. Ada pun kerja ringan, main telefon, tiba-tiba sakit pinggang yang luar biasa. Sudah ke medis, sudah ke hospital, dicek, tidak ada apa-apa. Tiba-tiba, jadi kalau tiba-tiba ini, kita pahamlah, kita tidak bekerja keras, tetapi sakit. Kita hanya diam-diam saja. Hari ini diam-diam, enjoy. Tiba-tiba keesokan harinya kita sakit. Sakit yang mendadak. Yang seterusnya, sering bermimpi tempat yang kotor, tandas, misalnya, tempat-tempat yang kotor, dilempar najis, apalagi kita diberi makanan yang kotor. Intinya tempat-tempat yang kotor. Kemudian seterusnya, mimpi berada di tanah perkuburan. Ini juga salah satu simptom gangguan-gangguan sihir. Yang seterusnya, ada terasa bergerak di bawah kulit, di muka, di kening, di bahagian kaki, di bahagian paha, rasa ada bergerak-gerak, seperti ada semut, ada semut bergerak-gerak, dia bergerak. Itu gangguan-gangguan makhluk. Dan seterusnya, suami istri kerap bertengkar, hal-hal yang kecil, hal-hal yang sepele, hal-hal yang sepatutnya tidak perlu ditengkarkan, tapi diambil serius, akibatnya sampai tahap perceraian. Ini masuk kategori sihir perceraian. Sihir tafrik, sihir ikatan. Dan seterusnya, sayang yang melampau-lampau kepada orang yang baru dikenali. Ini termasuk pukau, sihir. Baru jumpa, kenal di medsos, di Facebook, langsung jatuh cinta. Tak boleh tidur, tak boleh makan, mandi tak basah, makan tak kenyang. Ini di antara simptom-simptom gangguan-gangguan sihir
yang sudah mulai masuk ke dalam diri kita. Dan yang paling penting ini gangguan yang paling serius, yaitu malas beribadah. Oke? Malas beribadah. Dan secara fakta, ada orang yang terkena sihir itu, mereka ini rajin beribadah. Dan tidak dinafikan, rajin beribadah tetapi terkena sihir. Agar apa? Agar mereka menghentikan ibadah-ibadah mereka. Ada pula wanita-wanita, kalau ingin beribadah, tiba-tiba datang period, datang haid. Mohon maaf tersebut, tiba-tiba datang bulan. Ketika tidak beribadah, darahnya stop. Ketika beribadah, darah keluar. Ini juga ada, dipanggil istihadah. Darah kitaran haid tidak stabil, melebihi waktu. Dipanggil istihadah. Rahim mereka dicakar oleh iblis. Dicakar oleh iblis. Untuk wanita sajalah, laki-laki tidak ada rahim. Jadi itu diantaranya yang disebutkan tadi adalah ciri-ciri gangguan sihir itu hanya separuh-separuh saja. Ada lagi, sakit tulang belakang, tidur terkejut, mimpi terjatuh dari tempat yang tinggi, nampak kelibat-kelibat, hijab terbuka, insting yang tinggi, firasat yang tajam, itu banyak lagi. Coba kita bahas tentang sihir-sihir. Tidak semua kita bahas secara perlahan-perlahan, beransur-ansur, sebahagian, supaya saudara boleh menangkap. Jadi apa yang disampaikan tadi, saudara boleh senaraikan. Contoh, 10 gangguan makhluk, saudara boleh tulis berapa gangguan yang ada dalam diri kita. Kalau melebihi 3, bermakna kita kena ikhtiar untuk mencari rawatan yang ada di luar sana. Bermakna setan-setan daripada kalangan jin sudah mulai masuk ke dalam diri kita, mengganggu, mengontrol wilayah jiwa kita. Jadi berhati-hati. Ini berbahaya. Kalau hanya setan, jin yang tidak ada tuan, itu kita boleh hindarkan dengan bacaan-bacaan doa, zikir-zikir. Tetapi kalau jin atau setan yang ada tuannya, yaitu dukun atau bomo, ini kita kena buat perlawanan. Kerana apa? Dukun menjalankan tanggung jawabnya, kerana ia disuruh oleh si pendengki agar menyihir kita. Jadi kalau kita tidak ada benteng, tidak ada pertahanan, maka kita akan hancur. Jadi kita kena buat perlawanan dengan berzikir sebanyak yang mungkin. Zikirlah yang bebas, la ilaha illallah, ataupun salawat Nabi, ataupun tadabbur Al-Quran, memakai wangi-wangian kasturi kijang, dan sebelum tidur ambil air wudu, ambil air wudu dan sebagainya, dan bacalah ayat Quran, Ada saya sampaikan di video yang sebelum itu. Sebelum tidur, jangan lupa untuk baca doa dan praktikkan amalan-amalan sunnah sebelum tidur. Kerana sihir sangat mudah masuk ke dalam jiwa, dalam diri kita ketika kita tidur. Jadi saudara, sampai di sini sahaja video kita, dan maafkan saya jika ada tersalah cakap, terkasar bahasa. Jika ada perkara-perkara yang tidak betul, fakta-fakta yang tidak betul, mohon diperbetulkan dan mohon diperhalusi. Jadi sampai kita berjumpa di video yang seterusnya. Mudah-mudahan saya dan kita semua dalam lindungan jagaan Allah. Sampai berjumpa di video yang seterusnya.